Kom nu! Kom nu! Rigtig godt. Kom så! Kom nu! Sådan der, kom nu! Kom så! Kom så! Kom så! Sådan der, kom nu! Kom nu! Ja, kom nu! Pas på dem, kom så! Kom så! Kom nu! Ja! Kom så! Kom nu! Godt det der, kom nu! Kom så, Tommy! Kom nu! Kom nu! Ja da!